Nyob zoo ib tsoom hmov thiab tshua sawv daws kwv tij neej tsa sawv daws, kuv hmo no tsaus ntuj, kuv yuav hais txog ib zaj me neej neeg raws li kuv tus niam tsev lub qhov muag pom thiab kuv yuav hais txog rau kuj yog kuv cov tis nyab cov nus ib yam nkaus li thiab. Es no xyoo xyov tes ntev ntev lawm kuv twb tsis nco qab xyoo twg lawm. Kuv xeev xwm los ces kuv tus dab laug ntawd yeej yuav tau niam hlob niam yau los mus txog rau hnub es xyoo 2000 es xyoo kiag 2020, 2019 ntawd ces kuv tus dab laug mam tuag rau thaum ntawd lawm, lub neej mam suaj kaum li ntawd. Ces kuv tus dab laug ntawd mas nws ib lub npe mas hu ua Paj Hawj, nws ib lub npe mas hu ua Caiv Muas no. Mas kuv yog Hmoob Yaj ib yam, yog kuv txiv tus tij laug kiag tus tub thiab, tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv lawv, peb kuv pog thiab kuv yawg, kuv yawg Suab ces nws yog Hmoob Vaj. Kuv yawg Suab ces nws yog Hmoob Vaj na, nws yog Hmoob Vaj, yog lawv cov Hmoob Vaj Ntxhoo. Ces txawm ua kuv pog ces ho yog peb nim no tsis yog, yawg Suab ces yog peb cov Hmoob Vaj Ntxhoo ces ib yam tias tej laus ntawd nws tsis txim txiaj, nws tsis khwv noj khwv haus ces no tus dab laug ces yog Hmoob Vaj, tus dab laug ces yog lawv cov Hmoob Vaj Ntxhoo ntawd. Ho tus muam no ces ho mus yuav peb cov Hmoob Yaj. Ces thaum ntawd ces Suav qhuav nees thauj thauj ntaub thauj xov, nees ces cab ua kev zawv xwb na, nees ces cab ua kev zawv xwb, thauj thauj ntaub thauj xov tuaj mus muag. Ces no tus dab laug Hmoob Vaj ntawd txawm niam los haus yeeb txiv los haus yeeb ces tub tub nkeeg tsis mus ua, ces tsis muaj yeeb haus ces qhuav nees tuaj pauv, ev ntaub ev xov tuaj pauv yeeb ces txawm tau yeeb ntau ntau ces tus dab laug Hmoob Vaj ntawd txawm muab nws tus tub hu ua Tsu no coj los mus pauv tau qhuav nees ob choj yeeb. Ces tus yij laug Hmoob Yaj ntawd ho mus yuav txob yuav ntsev puag nram nroog los thiab. Thaum ntawd ces yuav txob yuav ntsev ces deb deb kawg li. Ces thiaj li los txog nram Suav txog nram Nplog no, ua cas tus me tub ntawd zaum saum Nplog tsav lawj. Ces tus dab laug Hmoob Yaj ntawd thiaj hu hais tias, Tsu, es koj yuav tuaj mus dab tsi? No ces nws thiaj teb, nws thiaj tau teb hais tias, Dab laug, kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab kuv muag rau qhua nees, kuv yuav nrog qhua nees los mus. No ces tus dab laug thiaj li nce hlo saum Suav tsav lawj thiaj li mus nug hais tias, Es ua li puas tiag? No ces cov niag qhua nees, Suav qhua nees ntawd txawm hais tias, Yog tiag, yog muab pauv ob choj yeeb rau nim no Suav qhua nees. No ces kuv dab laug, tus dab laug Hmoob Yaj ntawd txawm hais tias, Nej txhob rawm mus na, nej txhob rawm mus, cia kuv mus nqa ob choj yeeb tuaj rau nej, kuv yuav coj tus me nyuam rov qab, tus me nyuam no yog kuv tus muam tus yawm yij yug, kuv yuav coj rov qab. No ces qhua nees thiaj tias, Tsuas yog koj tau ob choj yeeb rau peb ces peb muab rau koj coj rov qab. No ces no lawv tus dab laug Hmoob Yaj ntawd uas yog kuv yawg ntawd, tab sis mas kuv twb tsis paub hais tias yog dhau yawg Suab lawm thiab no ces ho yog hu ua tus yawg dab tsi lawm no na yom. Ces tus yawg ntawd thiaj li los nqa kiag tau ob choj yeeb mus rau qhua nees, ces thiaj li mus coj tus me nyuam Hmoob Vaj ntawd los mus ua Hmoob Yaj. Ces no tus me nyuam Hmoob Yaj ntawd los mus yug me nyuam los mus loj tiav nraug rau hauv Hmoob Yaj tsev, los mus ua dab Hmoob Yaj. Peb cov Hmoob Yaj no ces Hmoob Yaj caiv plawv, ces nws cia li los mus caiv plawv, nws cia li los mus ua Hmoob Yaj li lawm tiag tiag li. Ces no tus no ces los ua peb yawg suab, los ua peb yawg suab ces peb yawg suab Hmoob Vaj no, no ces nws yeej yug tau peb yawg tib leeg xwb, peb yawg ces hu ua yawg Vam Tswb no. Ces nws yeej yug tau peb yawg tib leeg xwb na, yug tau peb yawg tib leeg xwb ces tsam no peb yawg loj tiav hluas nraug ces peb yawg ho mus yuav tau peb pog los, ces peb yawg ho yug tau cuaj leeg tub xya leej ntxhais. Ces kuv txiv lawv pab kwv tij no ces cov tuag lawm li ces kuv tsis paub. Yus yug puag tom qab tom twg yus yog lawv me ntxhais nkauj ntxawm kawg kawg qab lawm ces yus tsis paub txog, tab sis mas hais tias tuag ib txhia lawm no. Ho tus kuv txiv cov tij laug ces tus ib hu ua Nkaj Teev no, tus ob ces hu ua Fav Tswb no, tus peb ces hu ua Paj Nyiag, tus plaub ces hu ua Txawj Yob, tus tsib ces yog kuv txiv hu ua Ntxoov Nruas, tus rau ces hu ua Nciam Pov no, ces tus xya ces hu ua Tsav Pov no. Ces tuag ob tug lawm, tuag ob tug uas twb tiav hlo hluas nraug lawm. Ces txawm ho yug tau xya tus ntxhais, ces xya tus ntxhais ces nws ho tuag tas huv huv lawm tshuav ob tug xwb. Tshuav ob tug xwb ces ib tug ces hu ua Phauj Maiv no na, ib tug ces tus hlob tus nrab ntawd ces tuag ob tug hlob, cov hlob tuag tas lawm ces tshuav ob tug nyuag yau. Ces tus yau tus ntxhais nkauj ntxawm ces hu ua Maiv no, ces peb pheej hu ua Phauj Maiv no. Ho tus ntxhais nkauj ntxawm kiag ces hu ua Nplias no, ces peb hu ua Phauj Nplias no. Tab sis mas tej no ces Phauj Maiv ces pom, peb yeej pom, ho Phauj Nplias ces peb yeej tsis pom. Ces ib yam hais tias nws cia li tsis nyiam txiv neej kiag, nws cia li nyob nyob laus laus nws cia tsis nyiam txiv neej kiag ces kuv muaj ib tug niam hlob txawm hais rau nws hais tias, Nplias, Nplias, laus laus li ko lawm es tsis muaj txiv tsis yuav txiv es lwm hnub niam thiab txiv nkawd tuag tag ces koj yeej tsis tau chaw nyob. Yog koj lauj, yog kuv ces kuv muab dej tshuab noj kom tuag no ces peb tus Phauj Nplias ntawd ces nws muaj muaj nyiaj na. Nws muaj muaj nyiaj ces nyiaj dawb thaum ntawd mas lub teb chaws tseem tso rau Fab Kis es tseem muaj muaj nyiaj dawb es nyiaj dawb mas ntau ntau kam peb hub nyiaj dawb, peb tus Phauj Nplias ntawd kam peb hub nyiaj dawb no ces kuv ib tug niam hlob txawm mus cem li ntawd ces nws txawm chim chim siab ces nws txawm cia li mus de tshuab noj lauj. Nws txawm mus de tshuab noj ces tsam no ces nws huam huam nws yuav tuag. Ces kuv pog thiab kuv yawg Fav Tswb nkawd txawm mus rau tom teb lawm. Thaum ntawd twb tseem ua tej niag daim pob kws ntau ntau ces cab npua mus noj ces mus zov npua dua tom teb lawm thiab. Ces no txawm ho cia cov tub cov nyab thiab tus ntxhais uas peb Phauj Nplias ntawd nyob hauv tsev. Ces lawv mam li mus raws peb pog thiab peb yawg Fav Tswb nkawd tom teb los txog, ces peb Phauj Nplias twb tuag lawm. Ces los txog ces thiaj li chim siab heev. Ces kuv pog thiaj li mus tsaws hlo lub yias thawj tsheb saum qhov txos coj los tib ntsawg nram lub qhov rooj tag tawg tas huv. Ces no lawv txawm ho ib txhia ho mus yos nws cov nyiaj los yos tsis tau li, nws muab nws cov nyiaj coj mus faus rau tom nws daim teb yeeb lawm. Ces txawm ho yos tsis tau li. Ces txawm cia li ntawd ces muab kuv phauj Nplias ntawd pov tseg tag. Ces kuv phauj Nplias ntawd txawm ntshe txawm mus ua poj ntxoog li tej laus hais lauj. Txawm mus ua poj ntxoog li tej laus hais ces peb thaum ntawd ces peb twb ho loj lawm na, twb paub, twb mus de zaub noj zaub npuas, twb txawj mus de zaub noj zaub npuas lawm mas kaus vom mas txeev quaj coob coob li na, kaus vom mas txeev quaj coob coob, mas quaj rau ntawm yus tej hauv ncoo, quaj los rau ntawm yus tej qhov rooj, mas nws quaj ob suab hais tias kaus vom, kaus vom no tag nrho mas nws kaus txuag, kaus txuag no tag nrho mas nws yeej no xyu tej niag suab li no, ua nws pa tuaj ntxiag ntawm tej qhov tsev tuaj xwb. Ces ib yam kuv txiv los kuv txiv kuj txawj txawj ua neeb thiab ces kuv txiv muab ua neeb xa xa, ces txawm ho lawm ntsiag to. Ces muaj ib zaug mus tau ob peb xyoos ces thaum ntawd kuv twb yuav luag tiav me nyuam hluas nkauj, ces txawm rov qab los, ces txawm rov qab los quaj li qub ntawd thiab. Ces kuv txiv mam li nthos nkaus tus tw taws mus caum, ces poj ntxoog mas quaj kaus vom kaus vom kaus vom no mas hiam dua pog nram ub lawm. Ces thiaj tseg kiag txij ntawd los txog rau hnub no thiaj li tsis hnov kaus vom quaj, hnov los tsuas yog hnov deb deb thiab tsuas yog hnov niag nas ntsooj tej quaj lawm xwb es thiaj li tsis muaj poj ntxoog los nyob nraum yus tej tog vaj tog tsev lawm. Ces kuv txiv hlob Nkaj tus tub ntawd, tus tub hlob kiag ces thaum no nws tseem yog hluas nraug tab sis mas nws tus niam loj mas yog niam poj ntsuam lawm, mas hu ua Me Txiab no mas tus me tsis loj tsis siab, zoo zoo nkauj mas qhua nees tuaj pom mas qhua nees pheej muab hu ua Me Txiab Paj Ntaub no xwb. Ces tom qab no ces kuv tus dab laug uas tus hu ua Paj Hawj ntawd, kuv txiv hlob tus tub ntawd txawm cia li mus thov kwv thov tij mus nqis tsev hais tus niam poj ntsuam uas nws hu ua Txiab Paj Ntaub no coj los ua nws tus poj niam. Ces coj los yuav ntshe twb yog tsib tug me nyuam lawm. Ces thaum no kuv yeej tsis tau paub dab tsi li, twb yog tsib tug me nyuam lawm. Ces nws txawm mus yuav tau ib tug niam yau, yuav tau ib tug niam yau los yog niam poj ntsuam thiab. Los txog ces nws cia li tsis hlub nws tus me niam nkauj, xub xub yuav nws tus me niam loj ntawd uas hu ua tus Me Txiab Paj Ntaub ntawd, nws txawm cia li tsis hlub li. Ces ib pab tub, plaub tug tub, plaub tug tub ho plaub tug ntxhais, ces nws yeej tsis hlub li. Ces thaum no kuv twb loj hlob, kuv twb txawj txawj mus de zaub noj zaub npuas, txawj txawj ua kuv niam luag mus rau hauv daim teb lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau mus ua ib lub niag xab nab rau peb nyob puag nraum tus dej hu ua Fij Ws no. Ces peb mus yug qaib yug os yug npua rau nraud. Ces niag dab laug Paj Hawj ntawd txawm tuaj mus ua nrog peb thiab. Ces peb thaum ntawd ces kuv yeej ntsia ntsoov na, kuv yeej ntsia ntsoov ces yeej tsis hlub tus tis nyab hlob ntawd li. Thaum ntawd mas tseem muaj muaj tsiaj hav fab, tseem muaj muaj tsiaj qus, muaj kauv muaj muas lwj muaj npua teb, muaj tsov muaj dais na. Ces kuv tus dab laug ntawd nws mus tua tau tej tug niag txiv npua teb loj li loj kaus tawm dawb paug los nws yeej tsis cev ib daig los ua tsev sib dai li ntawd es kuv txiv noj ces kuv txiv cev li cas ces tau li ntawd xwb, kuv txiv tsis cev ces yeej tsis tau li. Ces tsev loj rau hauv zos ces peb nyiam ho nyob nyiam ib nyuag qhov ntsug hov deb uas pas mam li uas ntshe muaj ib lav tawm kev thiab, tab sis mas thaum ntawd niag nyob tw cuab xwb. Peb li los peb cav yog peb yig, kuv niam ob tug me tub neej tsa Hmoob Lauj los raws kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces peb tseem yog peb yig ho niag dab laug Paj Hawj ntawd lawv peb kwv tij, ib tug hu ua Soob Huas, ib tug hu ua Hwm, nrog Paj Hawj nyob ua ke. Ces peb rau yim no ces peb nyiam nyob nyiam li no. Ces Paj Hawj txawm muab niam Paj Hawj hlob uas Txiab Paj Ntaub ntawd ntaus ntaus cuag li ces nws txawm muaj nws ib plab me nyuam thiab. Ces nws txawm khiav los nrog peb nyob. kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus me ntxhais hlob tawv tawv ncauj ces tsis mloog lus li, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub yuav nws tus txiv ces pes tsawg nws yuav xwb. Ces nws mus yuav tau nws tus txiv quav quav yeeb, nws tus txiv tub tub nkeeg ces txawm los ua tsev dai raws kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem cem, ces los nyob tau ob peb xyoos los tub tub nkeeg tsis ua ib yam dab tsi li. Ces pheej yog noj kuv niam thiab kuv txiv nkawd nkaus xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem cem, ces thiaj li khiav rov qab lawm. Ces Paj Hawj muab Paj Hawj tus me niam loj uas zoo zoo nkauj ntawd ntaus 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 ces thiaj li khiav los nrog kuv txiv peb nyob, thiaj li los nyob kuv niam laus thiab txiv laus nkawd lub niag tsev ntawd. Thaum ntawd kuv twb ho loj lawm, kuv twb yeej paub lawm. Ces Paj Hawj ces mus tua tej tug niag npua teb qha tsuav ntxaij tsau nti los yeej tsis pub rau niam Paj Hawj lawv cov niam tub noj li nawb, yeej tsis pub rau noj li. Kuv txiv cev tau li cas noj li ntawd xwb, es haus tej niag lauj kaub ntsuag tuam tswm daj rhuv rau niam Paj Hawj hlob cov me nyuam noj xwb. Ho niam Paj Hawj yau cov ces nws yog ob tug tub ho nws yog peb tug ntxhais, ces ho noj nqaij li noj nqaij xwb. Niam loj cov ces lub caij ntsuag tuam tswm tuaj ces nws mus lov tej niag lauj kaub ntsuag tuam tswm coj los haus daj rhuv rau sawv daws noj ntsws kua txob xwb es twb tsis muaj ib qho roj coj los kib thiab. Ces tom qab no ces nws txawm, niam Paj Hawj hlob cov tub muaj nyab tag, ces tshuav tus nyuag tub ntxawg. Ces txom txom nyem ces nqa ib rab nyuag txuas tsis muaj ko tuav lub nplos xwb coj mus txiav taws ces nws txawm mus nce, tus me tub ntxawg ntawd txawm mus nce tus ntoo vau pem tuaj ces nws txawm mus nce tus ntoo txiav ces txoj niag hmab txiav txoj niag hmab tu ces tus ntoo poob nthav rau hauv ces nws cia li poob nthav los mus ces nws txhais caj npab dam daws tawg kiag ib qho niag pob txha tawm plaws los mus pov tseg lawm. Ces sawv daws tuaj lub zej lub zos sawv daws tuaj xyuas ces sawv daws yeej quaj kawg li. Tab sis mas Paj Hawj tuaj mus txog ces Paj Hawj cem cem hais tias, cov me neeg phem os, npam tsis npam, npam los as. Zaum no nej puas paub hais tias yog npam nej no xwb. Ces tom qab no nws tus me tub hlob txawm ho mob tsuag tsuag, nws tus me tub hlob, niam yau tus tub hlob ntawd ho tuag lawm ces tshuav tus tub yau. Ces thaum no kuv twb mus yuav txiv tab sis mas kuv rov qab los nrog neej tsa nyob, kuv tus txiv wb rov qab los nrog neej tsa nyob. Wb txawm mus ua tau ib daim teb pob kws, teb yeeb rau tom qab ke ces wb txawm hwm tau ib co niag txiv muas loob, nce nce cov niag pob xyoob ces kuv niam laus wb tag kis ntawd wb txawm mus de txiv muas loob thiab wb mus xyuas yeeb no ua cas wb mus txog no kuv tus tis nyab Paj Hawj yau ntawd nws twb ua ntej mus muab kuv cov txiv muas loob de tag tau ib nta hnab tsaj coj los tso rau kuv lub txhab, ces wb yeej tsis kov kiag. Ces wb ho mus xawb tau ob peb lub nyuag wb lam noj ces wb cia li los mus dob yeeb lawm. Ces nws tus me tub yau ntawd txawm tuaj, ces txawm tuaj muab nws hnab txiv muas loob ntawd noj tsuag tsuag tawm dawb vog, pov tawm dawb vog ces tus niam Paj Hawj yau ntawd wb tseem nyob nram qab teb dob yeeb nrad ces tus niam Paj Hawj yau ntawd txawm cem cem hais tias, ua cas tus twg txawm siv tuag lawm es cas tsis cia txog 30 es noj 30 tas mam tuag? Ua cas txawm siv tuag es me ntaub npog ncauj me ntawv npog lo mas cas nim yuav ua pawg ua lug rau tej no? Tab sis wb ntsia ntsoov twb yog nws tus me nyuam noj. Ces txawm hais tias yuav tsis tau cim 30 no noj lauj, yuav tuag lauj, yuav tuag mus lauj no ces xyoo ntawd ces twb yuav txog 30 ces tus me tub yau ntawd cia li mob tsuag tsuag tuag kiag lawm thiab. Cia li mob tsuag tsuag tuag kiag lawm thiab ces tsam no tsis tshuav ib tug tub li lawm lauj, tshuav peb tug ntxhais xwb lauj. Ces tus me ntxhais nkauj ntxawm kiag hu ua me poj qhua no, Peb ob lub tsev ces kuj nyob deb tsawv thiab tab sis mas ib lub vos hav kem, ces lawv nyob sab tid peb nyob sab tim no xwb. Ces tus niam Paj Hawj Yau ntawd mus txiav tau ib yam xyoob coj los tso tom tog tsev, ces tus niam yau ntawd txawm hais tias nws mus raws npua, nws mus raws npua, npua xya me nyuam es nws mus raws npua no ces nws mus raws npua los no ces nws niag me nyuam ntxhais ntawd txawm muab yav xyoob ntawd txiav ob peb txuas no ces nws txawm los cem cem kuv tseem pub npua ntawm tog tsev ces nws txawm los cem cem hais tias, Ua cas tus twg yuav tuag tsis mus txiav pem hav fab los hiab nees, cas yuav muab kuv yav xyoob no txiav hiab nees tas. Nws yuav tsis tau cim mov nplej tshiab no noj. Twb yog kuv muab nws ua li no lawm. Nws yuav tsis tau cim mov nplej tshiab no noj es nws yuav cia li tuag lauj no ces kuv ntsia ntsoov ces nkawd tus me ntxhais ntawd ces xyoo ntawd nplej siav daj vog, daj qab hnab zom zaws xwb ces tus me ntxhais cia li mob tsuag tsuag tuag kiag lawm thiab. Ces tsam no Paj Hawj tsis muaj chaw nyob, ces Paj Hawj tus niam yau los kuj tuag lawm. Tus niam yau los kuj mob mob kuj tuag lawm thiab. Ces sawv daws hais tias no kom cia li rov qab los yuav niam loj no ces niam loj tsis kam li lawm. Niam loj tsis kam li lawm ces tsam no ua li cas los nyuaj ces thiaj li tus niam hluas ho los mus yuav ib tug kwv Hmoob Yaj. Ces tus niam hluas, tus txiv hluas ntawd ho, tus kwv ntawd ho mob mob, tus kwv ntawd ho tuag lawm. Ces nws cia li mus yuav nws tus niam ntxawm ntawd. Ces nws cia li mus yuav tau tus niam ntxawm ntawd ces muaj ua ob tug tub, ib tug ntse ib tug ruam. Ces nws cia li mus nrog tus niam ntxawm ntawd nyob. Ces tom qab no xyoo es 2019 ntawd, nws txawm mob mob ces nws txawm ho cia li, Paj Hawj ntawd txawm ho cia li tuag. Paj Hawj txawm ho cia li tuag ces lawv hais tias yuav kom tus twg noj Paj Hawj me khoom vaj khoom tsev no ces yuav kom tua nyuj no ces kuv yog lawv ib tug muam ces kuv yeej mus txiav ntho hais tias nws tus tub uas niam yau tus tub ntawd mas hu ua Npuag Ntxawg no. Ces kuv yeej mus txiav ntho ib yam li hais tias Paj Hawj ntawd ces nws yeej nrog lawv tua tua rog ces nws yeej muaj nyiaj ub lum noj, yeej muaj nyiaj xiam oob qhab noj. Ces nws daim npav lav nyiaj ntawd ces nws yeej tsis pub nws cov tub pom, nws yeej cia rau niam yau tus tub ntawd xwb. Ces tom qab no nws tuag ces lawv tseem hais tias yog tus twg yuav noj nws vaj tse, yuav noj nws pab nyiaj ub lum ntawd no ces kom tua nyuj no ces kuv ua muam ces kuv yeej mus hais hlo hais tias kuv yeej tsis pub tua li ntag na. Yog tus me nyuam muaj es tus me nyuam ho txaus siab tua los tus me nyuam tua kuj tsis ua li cas. Ho yog sawv daws ho yuav kom tua no ces yeej tsis pom zoo li, rau qhov hais tias kuv lub qhov muag no ntsia ntsoov puag thaum ib txwm me me los yeej tsis hlub Paj Hawj ces yeej tsis hlub Paj Hawj pab me nyuam no kiag li ntag. Paj Hawj yuav nyiam tsuav nqaij tsaus nti, Paj Hawj yeej tsis cev ib daig. Kuv txiv cev tau li cas niam Paj Hawj lawv cov niam tub tau noj li ntawd xwb. Mas kuv yeej tsis pub tua li na. Yog nws muaj es nws tua nws no ces tua tsawg tus los tua, ho yog yuav kom sawv daws kom tua ces kuv yeej tsis pub li. No ces lawv txawm hais tias, Ub, yog li ntawd ces kuj tsis pom qab hais li cas thiab. Nyob ntawm nws seb nws puas txaus siab tua no ces kuv hais tias kuj kom niam yau tus tua los. No ces lawv txawm hais tias, Niam yau tus los muab tus npua rau tua twb tsis kam, ces ntshe yuav tsis kam li ces no ces cia li faus li ntawd no ces tus tub ntxawg ho hlub hlub thiab ces tus tub ntxawg thiaj li cab tau ib tug nyuag nyuj mus tua rau, ces thiaj ho cia li muab faus pov tseg lawm. Ces zaj me neej neeg no kuj yog kuv pom ntsia ntsoov ntawm kuv lub qhov muag hais tias nws muaj tseeb li no. Es cov txiv neej Hmoob, yog yus tus niam tsev tsis koob vaj koob tsev, ces koj ho yuav nrauj ces koj muab nws nrauj kiag, koj mam li mus yuav dua ib tug, ces luag tsis muaj kev chim siab, luag tsis muaj kev tu siab qhov twg. ho pheej tuav rawv es ho tsis hlub li uas tej peb pom no no ces tsam no ces yus tuag ces yus ho yuav tuag li dev tuag li kuv tus dab laug no. Kuv tus dab laug Paj Hawj no ces ib tug me nyuam yaus muaj ob hlis peb hlis lub ntees tseem zoo tshaj kuv tus dab laug Paj Hawj no na. Kuv tus dab laug Paj Hawj no ces lub ntees ces yeej tsis zoo qhov twg tuaj li, tsuas yog hais tias ho tau ib tug nyuj no xwb yeej tsis zoo qhov twg tuaj li. Tau tib lub ntees ua dog ua dig zoo li uas luag tso plig xwb. Ces yog nws tsis txhob ua li es nws plaub tug tub no nres hlo ces nws yeej tsheej ib lub ntees li lub teb lub chaw thiab.